Jilat juga. Lihat, kasih makan, Beb. Bisa. Kasih makan. Ayam minum. Ayamnya. Tuh. Bisa tak. Lihat, kasih minum ya. Udah kasih makan ya ayamnya, anak ayamnya. Kasih mam lagi. Kasih mamam. Ya. Gigit kok. Kasih mam. Ayam. Ayamnya kasih mam, anak ayamnya. Minum dulu. Kakek lulut meneng lah karo Apip. Gelem ya. Minum. Minum. Tuh. Kasih makan lagi, biar kenyang ayamnya. Iki kulite terkelupas ngono. Kenapa? Ora-ora dipendel nanti. Kok arek mati? Mau dikei pakan malah ngono. Kok lemas ngono? Iya. Wingi tak tulangi njuk ngene iki jendel-jendel empok. Tapi njok ngelaku kok. Iya. Bubu, Ayamnya kekenyangan. bubu ayam sayang. Bubu, loh, bubu ayam ya. Bubuk ayam. Eh, Bubuk ayamnya. ngapa lah ayam ngono iki ya.